Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg, cov tub ntxhais hluas Hmoob uas tus nyiam tsum xav kawm txog fab looj mem kom tau coj los ua txuj ua ci, ua ib qho kev txawj kev ntse los yog kev paub rau yus tus kheej los yog yus tsev neeg. Nrog rau kuv cov phooj ywg hauv Facebook thiab YouTube uas nyob rau teb chaws Amelikas no, mus rau sab ntuj tim ub xws li yog sab Suav teb, Thaib teb, Fab Kis teb los mus nrog rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib na, xws li yog cov coob ntau tshaj plaws yog cov nyob rau sab Thaib teb, Nplog teb thiab Nyab Laj teb uas yog cov xav txawj thiab xav kawm heev. Tus puav kuj muaj qhov comment tuaj rau kuv hais tias xav kom kuv ua cov clip no kom ntau, es sawv daws ho tau pom thiab tau saib. Tej thaum ntev zog lawm ces tsis tau tso tawm los ces sawv daws twb ho tos tos lawm na. Yog li no ib ob hnub no kuv yuav tso tawm ua ntu zus cov looj mem tseem ceeb rau nej sawv daws tau kawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Tus twg uas yog xav txawj xav paub xav kawm kom los saib tau na, thiab nco ntsoov subscribe kuv cov clip daim tshiab tawm los thiaj tus ntawd thiaj tau saib ua ntej. Nyob rau lub looj mem no los kuv yuav piav ceev ceev thiab nyob nyob ntau xwb, tiam sis ib lub yuav piav ib qho me ntsis yog qhov tshiab. Zoo li lub tam sim no yog lub looj mem kuv npauj no yog looj mem dab tsi? Kuv yuav npauj lub looj mem no ua ib qho kev kawm rau peb tsoom tub txawj ntxhais ntse los peb tsoom tub ntxhais hluas Hmoob, cov kwv tij neej tsa Hmoob tau kawm, qhia txog hais tias yog tus looj mem qaib ya ntxuaj tis haus pas dej. Thiab kuv yuav npauj kom muaj roob muaj hav, muaj dej muaj nra tiaj, muaj xyoob muaj ntoo xwb. Lub no kuv tsis npauj vaj tse rau hauv lawm. Ib lub yuav txawv ib yam me ntsis, xws li sab toj roob hauv pes ces txawm yog npauj lub twg los yeej npauj raws lam kas los yog lam txuj ci, es tsis yog lam kwv yees ua na cov kwv tij neej tsa. Yog leej twg kwv yees ua xwb nws yeej muab tsis raug tus qauv hauv lam kas looj mem. Yog li no kuv xav kaj muab cov looj mem no yog cov tseem ceeb coj los qhia rau peb tsev neeg Hmoob thiab cov phooj cov ywg uas tus nyiam kawm txog fab looj mem kom txawj kom ntse kom ua tau txuj tau ci, es nej mam mus nrhiav raws li laj nau thij xab dis ces nej nyob lub teb chaws twg nej mus nrhiav lub teb chaws ntawd, nws yeej muaj, tiam sis yuav txawv me ntsis me ntsis raws li phaj thij xab dis kev kawm kev qhia no na. Yog li no lub looj mem kuv npauj tam sim no yog ib lub looj mem hu li cas? Yog lub looj mem hu tias looj mem qaib ya ntxuaj tis haus pas dej. Tus qaib yog tus no na, tus mem toj qaib. Los txog qhov no nws yeej muaj nraub qaum, muaj tes muaj taw, muaj tis tw na. Sab tom no yog sab tis xiv, cov ntev hlauv daim duj ua dub nciab nciab me yuag no yog nws cov plaub tis na, ntsis tis ntsis tw. Sab tom no yog sab tis laug na, nws kuj zoo tib yam. Pem nraub qaum pem, ntawm nraub qaum ntawm no nws yog lub pwg mus rau thooj nraub qaum saud. Ob sab yog pwg tis na. Ntawm no yog lub taub hau, hauv no yog tus kaum ncauj. Nej ntsia looj mem qaib yaj yuam thiab dav tis tw cog nws ya yeej muaj ntsis sib xwm. Tiam sis qaib mas li cas los yuav muaj ib na. Muaj ib li no ces yog lub taub hau qaib thiab yuav tsum muaj caj dab qhov nqia ntawd. Yog li no ob sab tom no yog dab tsi? Yog ob sab ko taw. Ob sab ko taw nws yuav muaj cov ntiv taw, cov rau taw na. Xws li tej lub kuj sawv ntseg, tej lub kuj pau rau hauv. Qhov no yog khwb kap ntawm xab phaj lub teb chaws xeeb. Ib ntsia tom nraub qaum no yog nws tus ntsis tw, tus ntsis tw los yog ko tw, cov plaub tw ntaug rau nraum ub nraum no na ua tej twb thooj tej cib caj. Ntawm no yog qhia tau tias nws cov ntsis tis ntsis tw tom qab. Yog li no rau qhov no pem ntawm qhov nqia no yog qhov hlab ntawv yug. tus tsiaj. Ces dhau no tod cov roob ib txheej ib txheej yog tus me toj laug puag tom lub roob loj roob siab tod los. Lub tod yog lub Thaim Tswv San na. Ces puav leej yog ib lub niam roob loj roob siab, zoo ib yam li teb chaws Thaib lub Doi Thanuns, los yog zoo li teb chaws Nplog lub roob Tuam Laj Cag, los yog Phu Xais, mus rau roob Tuam Phu Lis cov no, los yog ib yam teb chaws Amelikas no lub Shasta nyob rau California qaum sab puab rau Oregon. Tom nraub qaum, thaum tus me toj daug los mus, nws ntaug leev los mus rau lub nram tiaj, yuav feeb rau ob sab muaj cov toj roob hauv pes, yog cov tub txawj tub ntse, tsov thawj rog, tub rog coob ua vij vaj thaiv nti sib txhawb sib tsa los mus, loj thiab khov zoo no, yog zoo heev. Nyob rau sab xub ntiag, nws muaj roob hawm nres tau ua xya yim txheej zoo li no xwb yeej zoo heev lawm. Tom qub qab khov tom ntej muag zog li no ua lub chaw hawm thiaj zoo heev na cov kwv tij neej tsa. Nej saib lub chaw no yog muaj zaj muaj tsov los puag yog looj mem dab tsi? Lub no yuav qhia rau sawv daws hais tias yog looj mem loov paum fwv na, los fwv paum loov, zaj tsov sib puag sib khawm na, tsis yog sib khawm na, yog zaj tsov sib puag na. Zaj tsov sib puag no muaj tus dej ntws ua dej che, dej cuaj che, tshwm zoo li no rau lub me nthav los lub niam teb. Tub ntxhais tawm ua nom ua tswv yog lub teb chaws li nom li tswv li tub muaj nyiaj muaj txiaj xwb na. Nyob rau hauv laj kas txuj ci, roob yog yaj, dej yog yeeb, roob yog txiv, dej yog niam. Dej thiab roob yuav tsum los pem toj siab ntws mus rau nram tiaj, dej mus puag qhov twg, lub roob yuav nres qhov ntawd. Niam tsev puag lub tsev twg, tus txiv tsev yuav nyob qhov ntawd thiab yuav ciaj neeg rau qhov ntawd, yuav vam meej qhov ntawd mus na. Yog li no dej thiab roob thiaj li yuav tsum muaj tim tsum rau hauv sab looj mem thiaj zoo. Raws li kuv faib txuj ci qhia li no rau sawv daws cov phooj ywg. Tiam sis hnub no kuv yuav qhia ib lo lus hauv tshooj dej rau sawv daws hais tias dej muaj ntau yam, tiam sis yuav qhia ib yam ntawm dej ntaus pas no rau sawv daws. Nyob rau laj kas txuj ci peb Hmoob siv lub looj mem twg tej laus kawm cov txuj cuav ntau tshaj uas yog luag tsev neeg loj luag qhia rau peb Hmoob kom kawm tau cov cuav coj los mus siv kom txhob ciaj neeg. Ces lawv qhia rau tej laus, tej poj koob yawm txwv, tej niam tej txiv hu ua Hmoob no, tej niam tej txiv tag los sawv daws siv ces sawv daws cog ntawm lub pas dej no ces yuav tsum cog kom lub pas dej no qhuav mus los yog lub pas dej no yuav tsum nqhuab mas thiaj zoo no na. Ces qhov ntawd yog qhov yuam kev lawm cov kwv tij neej tsa. Laj kas tus txuj ci luag tsev neeg loj luag cog kom ciaj neeg rau hauv luag mas luag npog zoo heev. Xws li kev cog rau ib lub chaw zoo li no, tshwj xeeb tshaj plaws tsis pub lub pas dej no tawg thiab qhuav mus thiaj zoo na. Yog lub pas dej no koj cog rau es sawv daws hais tias qhuav thiab no tawg mus lawm ua zaj khiav lawm tag nrho mas yeej lauj, tau nom lauj no, qhov ntawd yog dag xwb, qhov ntawd tsis muaj, tsis zoo yog puas lawm na. Xws li yam li roob twb yog yaj, dej yog yeeb. Tus niam tsev zoo li tus dej kav lub chaw lub tsev, yog tias tus niam dej tsis kav lub chaw khiav tawm thiab tawg thiab ntsoog mus lawm ces lawv tsis kav lub chaw, lub chaw tsis zoo lawm. Piv txwv tus niam tsev, yog tus niam tsev khiav tawm lawm, tus niam tsev tsis kav lub vaj lub tsev ntawd lawm ces tus txiv tsev yeej tsis zoo tib yam na. Li no lub pas dej no nws tseem ceeb cog rau yuav tsum tsis pub kom nws tawg mus, tsis pub kom nqhuab thiaj zoo. Lub pas dej yog cog rau nws yim qawj yim tob mas haj yam muaj nyiaj, dej yim huam nyiaj yim loj, dej yim ntiav nyiaj yim me, dej yim tob yim muaj nyiaj txiag ntau. Laj kas no yog txuj ci. Yog muaj dej ntws los thiab muaj dej ntws tawm ntau lub pas, txuj ci hais tias yam loj yam me tej zaum yuav tau ua tus puav nom thiab yuav muaj nyiaj txiag, muaj nyiaj muaj txiaj, tub ki coj tau tus kawm ntaub kawm ntawv keej na cov kwv tij neej tsa. Thaum zoo li no, lo thib ob kuv yuav qhia rau sawv daws hais tias zoo li lub pas dej no muaj tus dej los laug los xis los yuav tsum tau saib hauv sab looj mem uas hauv lub looj phaj tim tsum xws li peb lo lus na, ib yog xiab thiab suav. Xiab thiab suav no mas nws yog cuam tshuam rau yus xa mas xib nais npab. Hauj thiab suav yog cuam tshuam rau yus tus poj niam thiab xab xub npam. Tshoob thiab suav yog toom dej ntws mus na, lub qab dej ntws mus nws cuam tshuam rau yus yau thav npas ntas xam hais tias no yuav loj npaum li cas, yuav muaj kev zoo npaum li cas, yus cov tub ki thiab poj niam me nyuam yuav zoo npaum li cas, yuav vam meej npaum li cas, mas tus dej sab laug sab xis, tus dej ho los ua ntej, tus dej los ua qab, thiab lub hauv qab dej ntws tawm ntawd nws tseem ceeb, nej yuav tsum saib tej no nrog, tsis yog pom toj roob hauv pes ces cia li tias yog zoo li lawm na. Thib peb yuav qhia rau sawv daws hais tias xws li zaj tsov, nej yuav tsum saib kom zaj tsov du du, roob du du, zoo nkauj thiaj zoo. Los yog hais tias ua nre los yog nre ua cov me nyuam nre zaj nre tsov los puag hauv chaw thiaj zoo. Ho yog roob zaj tsov ob sab ua nre tiab mas lawv tias cov ntawd yog zaj txaij plab tsov txaij plaws. Tshwm tub ntxhais ces sib zais siab, koj tsis qhia kuv, kuv tsis qhia koj. Kuv tau ib qho lag luam zoo yeej tsis qhia koj paub, koj tau ib qho lag luam zoo tsis kam qhia kuv pom. Yog li ntawd cov looj mem ntawd nej siv los zoo thiab tab sis zoo tsis heev na. Xws li pom tshwm nyob rau sab Nyab Laj teb cov phooj ywg coob tus tau thaij hauv Facebook, nej kuj qhuas tej toj roob tias nws zoo heev, tab sis kuv hais rau nej tias nej yuav tau xyuas dua kom cov toj roob ntawd zaj tsov ob sab kom du zoo nkauj. Zaj tsov nre tiab los yog roob pluav roob ua nre tiab mas nws tsis tshua zoo na. Yam zoo yam phem los yuav tau saib kom lub chaw ntawd muaj toj roob hauv pes, cov roob nre tiab kom tsawg, ho cov roob tus lub hauv roob thiab taw roob kom du kom ntau thiaj li tawm kev zoo loj. Zoo ib yam li tam sim no, lub chaw no qhia tau hais tias nws nyob qhov twg, lub chaw nyob rau ntawm no na. Tus qaib ya no los haus dej ntaus qub qab kuj muaj thiab yij thaj yij tib yam, cov toj roob hauv pes sawv ntseg ntwb pov puag lub chaw kom muaj noj muaj haus. Lub me thav yog sab xub ntiag muaj lub nra tiaj, tub ki coj tau zoo coj tau tus tsis phem na. Xub ntiag muaj xya txheej roob li no xwb yeej tawm nom tswv loj lawm, tsis tas yuav tsum yog muaj cuaj kaum tawm txheej roob thiaj zoo. Ntawm no nws twb muaj zaj tsov los hawm, los teem los khom na. Sab tim ub yog tus noog yaj yuam nyob puag tim sawv ntseg ntwb, muaj ob lub nyob rau sab, yog Vwj thiab Vus, yog tus pab kom zoo. Cov kwv tij neej tsa sawv daws soj qab saib txuas ntxiv mus rau lwm daim clip. Daim clip no kuv muab los hais tsawg tsawg li no, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na. Nyob zoo.